Bu 69 yıllarda uğurlu bud kadırları körebüt. Onun bu manlık kadırlar kayda karalan sıtalları etiyenine bilgi materyaller büt. Kendiler kayda körüge stigi hataların tuğunan bugün hepsi tiyak büt. Özkütün ehege eme urukku ustular bar bulaqtırna. Bilgin şu edik ödüden körüyonlara bağır ehege biler jonguit bu kadırlarga kirbit bulaqtırın söp. Bu hasarı hılağıttın 69 yıllarda uğurlu bud jukuskaya parat köstör. Onu oğuttan biler jonguitin eme bilekhetin söp. Kim bile bağır ehege terapetlerge tıbar bulaqtırın söp. Күнде доктор биһиги бүгүнге бири битигер уһуллубут кадрдары карайы туһунан кепсет яхпет онна уруккуга сыгын туһунан кепсет ябар булогонан кепсетиге кытты хари дедин рабыт бүгүн биһиге аудиовизуальный нехлестве кинигер кылжытты биһиге бир бул Эсэте гөлтөке хәнен хакенде кырачылар бит, вонна биһиге бүгүнге ага сәфиргә беребитен салгыбыт, те эпип курдук, аудиовизуальный нигелистве кинигер гөлҗеттан бүгә калбанык бит, аны таһаның бүгүнге биһиге уркуга сыгын туһунан кепсәт як бит. Ул курдук оттан эти угыллан калбыт, кадрдыр бит, эбетер картыскалар бит, кайда карылган сыталлары эбетер биһиге җебетер опытыр бар буллаган, аны кайда карыяктак бит, ханна туттарык битен сөбү, бу туһунан сыгылы кепсәт як бит, аны таһаның күндүк рачылар бит, билеген биһиге карая гөлҗәр те флешкалар бу полын, дискалар бу полын эти төһө үеләктри. Тоһран эгеме итлак булахат нәрен келехтен сөй биге ага сафир гөлләр дөнья мәддер бит улар ибаттар ага 914 279 сүрбекке 612 манна ватсапка сүрүйүн саналар гытын үлләстен. Итене 412 14 39 тен биге студияга бар нәмер бит эме улар ибат. Отан оны таһанан бүген биге бу Москва кораттан сыл бастын җекергене ден бүтән рәсәтәге конкурска бир аналакка тексибит Василий Тормайтохановтар Джекерген бихеха бүгін әме маңгел жит болын керектірі, оның келінерге мәт елі бағаған ала қатені итылақ болақ қатене көтті харынген ұңырауын. Оты сүрін темені саната бұн ұрыққуға сыған. Оныға Джон Серге олыққа қартысқалар, ұстыр видеолар туақ солталақтыры. Сыл қонуқ астаған ақсын бұ күндімсен елілер. Ол туғына саналарын үлестерлер, оның Джон санатын істейді. Ұрыққу қатық қартысқа оны видео төхе олар үйдей білген? Төбіле мәне болды, дұрыт қолталақ ұдығы әді. Tutar göre nada kurduk ofsiyonu onu kartına onu kere uruhu yengin kurduk tutulganlık tutuatlar böyle. Urukku ustu bilinge kalatak atın da tuamın tular uğratılak. O kanişne sıfırıvı yengiye mi oldu urukku kurduk muazak oldu. Atı soltatın üyetin çahanan kaydağı hayata urduk üyelek buluğu. Bilinge tiyakınki kanişne. Kukuk itu main pas kayak apa tuh? Ya, orang kau khas kan kerja kena tuh kerja dah naik, kerja kena kerja dah naik, orang bin kalau berapa. Orang kau boleh kah menek beli sahur berkhas kalau dia kerja kena jamu kaya tak pernah jenar pun hanya bin dia kerja. Beli ni tuh hari ini kita sahur berkhas kalau kerja balu dah sol tata. Ah, oh, nak nak balu tata. Untuk beli berita sifat noy balai dia. Oleh ini beli boleh kacitwa tuaga. Еще и болан хенер барара болу. Вот обычный телефон от Юхеребин, но был ргылы распечаткалан, тахар кумагага, тахарын альбомга урар бене билибин. Потому что тоға ден, тоға бұл современный носительлерге хотулан қалар. Хүтен қалар, альджанар, хотуллар, отчоға уже бұл баққын. А урукку хартскаларын билигин да сахарка хартскаларын баалар. Тоғын сылдардағылан көрдохан хашуя хартскалар. Таңас бұтта, перечоска бұтта, бардан ашыдык ностальжи байды көстелдер. Білген қас бірді кейқа бар, қас бірді оғуа дажы бар. Солтата қайда есі оны? Солтата білген, наоборот, үрдәтіға де, жүй болаға де. Бұтта, түлкі... Бұл құрдық өне мүнне олар қайдағыра болбатты. Оның кейханы бұна, ха. Болар болбат. Егін арас көр күлі күрдік әмет ағарықтарын сен. Онда мен солтыда олар ер? Олар ер, Аджанар. Урыққы қартыскалар дороге. Бұдан дәлі деген де ұрыққы күрдік болбады. Отты ол дәлі бейді қайдағы? Чүгей, конечно. Солтыдығыр? Чүгей, аға. Ауылыру.
Олар күн күру көрі жер болланды. Телефонға ра, фотоальбомға болбатақ? Аға, пока телефонға. Ол түхі елақ болуға? Оты ғатылан қалар сұру. Черно-белай білі қартысқаны, білігін көрдік бітіне бұдан атын көрдіқ. Исқағаны? Исқағаны. Қайдағай? Қардық істің, оны атам бағар бігі бәйті дөбіл бітігер, бұдан дұға бітігер чүгіз. Тәңдәді қолыр, ең білім бұланы видеоның қарсықынан кейі даже қатшылар өлі өпті өтті. Қамнысқа енді қысаққа өп, бәбей дұқуы тігінің қайыққа өп. Олген өші бір солдады сөрді әді бұғала. Эти города Джан Сената, Санаты Нехитивит, он уха кардига даны, руку хартаска, солтата дан улахан, а то билинге харскалар бут, тэхэ солталах булохтыре, ванна билингу сту бут, тэхэ эрге барен сэбэй. Эти на тон Джан Уркуга сыгарна, тэхэ улари даны дян итыга бюгін бихэге кэпсет яхпит, бюгінгі гаджапытын кэтта Марфолин тэнда вахалса студия кирэр гэрэн рабут. Бу Саха Республикатин аудиовизуальный нехэле стивэ кинин сүрюнюр архиви ха Марфолин тэнда эверста вахалста. Итоке хэнэ. Ты же солталага махулитина. Эн кендерки хибуют на этих когда. Мен кендерки хибуют на этих когда. Будем на репетен, когда хорохтор то блинге усту. Шутан халар индилер жвата. Антон эти сахарбат харты сказал будем солталахтор динеретелер жвата. Вот эти блинге титте не мету толк табло жвата. Бихиге ходобра бо блинге усту вот каханера бихи одор бутугар сеннер битер ти дана мету мет солталах боло улариё боллаже. А отчета ул ходобра блинге сахарбат харсканы кордах пина ул харскай мел ханн солтау ул бакар тиербе полухтерин хеб. Атан болмаса. Аты дейін ән иделек кейі бұ архивариус кейі боларын бұғытынан хімгер атын әлбәк рұққыны көтірі үлелі хаған рұққы ұстулары, қарысқа түйерейлері. Антон, рұққыға сығын білінге көрдік қана, қайдағай, олар еді де жан сығын? Атан білігін олық бұт сайдығынан әт үлән көрдік қана жан қалы бұра. Жоннор, жон сәрге өрған тахама, олығын тахама үрдәді. Антан Жоннор білігін ұрыққы көрдік қолы бұра оғылыру көр. Қатшынан, жәнен, еген үті материалын өттінен әрін әлесті бені қатлар баттар және бұн. Білігін өсі әнтерігіне болы тұғынан жатақына. Білігін Жоннор бұл ұрын аспыт иелерін, ағыларын, қолы бұра әйәлерін, әбәлерін тұғынан білігіне бұл үтчаққа қатлар ұқтарын бағаралар. Кенелер бұл тұғынақ мүсінлерінден... Үйірек өте әйтжалларын? Үйірек өте әдер састырғар бұл үлелен қамнан аспыттарын тұғынан әметердіқтарын бағаралар. Оны бейқа бірділен дұжынлар келелер, қолы бұра мен ағым қаханары, қаннары тұғар өлелге хиджан. Ием, аха, ием бұқанлары самодейтерінісқа күтті ғаджан, бақсары ғылаққа қанды көрі олған фестивалға барын күтті бұта барды, генден қол бұра, енік справкалары ген бейқа оңыр олдылар. Ача, бұға түйімеққа Марифа Валентинна, айте, түгі бейгеге көпсет еқпет өссе, кем қанына қалан тұттарарын, оның қайда қараларын де, білген бейгеге маңны бейгені сылырдағы ұстуыны көрөбіт, бұл табалара өлінер үспетігер бұл транспорт сырғыта құрдық бұлаға де. Де бұл маңдық кем ұстутай бұл? Бүйге республика бұтыр, бұл ұхық құтығытыр республика бұтығар. Бұл кейіне экспедициялара ұтытыт сылдарттың өлілен керім бар бұттыра. Онтан чолан бұлана бұл Иркутскайдағы кинохроника ұғылудың көрі бітсіп. Бүйге бұл советское кино, он на Восточно-Сибирской киностудии день объединенной корреспондентской пункта. Ты не читал, что тут Алтахаллахтан Ленин Киримбар. А что он был профессиональный стулер был? Был профессиональный стулер. Я считаю, что Бригин Чуэдик, и Дэн Королору, Багара Хеги, Бидар Джангут Баллер, Улу, Кадык Манда. А то, ну, когда художник был мин, эхем хаджар дире, ветеребен баре, ветер боллахтарна, калена лахтарна, чапкай. Бігіға қолыбырақанына мәк көрінлер, бігі қадырдар бұтын, бігі фонда бұттан қадырдары көрінлер, әлбәк күйі өзір. Оны кәлі де бері қытты? Кәлін заяп көріңілер, онына ұлықтарын сөп, бәйлерін бағар бұт. Сі күндінен де болын кенлерге ұлыс күнді болыға жақ қолыбырақ әдін дұу, қанығар ұбайын Ата бұл ұтырдағыты хейгі кенгеттегер әме саңа материаллар келбеттерді Алексей Шербоков ұстуларын тұғын. Бұл бұлағына бігі
Сотрудника, научного сотрудника Наговицына Ефросиния Семеновна ден рибите. Аспыт сылга, онна эпте мин Москваттан, Москвага бир руку сылларга, 6-10 сылларга кэлэн бихидой дуутун ухулбут, биллилях жанру ухулбут, режиссер уолын кытты суруюстум билистим ден. Онна кене агатын Алексей Шербаков, режиссер, биллиляк режиссер, Басовецкая Хаюска, биллиляк режиссер, кинодокументалист, документарин, кинодокументарин, бета, карайха таребит. Онна была на беге сотрудник тарбит кинеха тақсаннар, кепсетийнің таннар, бу беге кине сразу рабочий материаллар гиппыта. Ағатын, ол бұд бұға, хэтті он сыларга, бұға қайрегер келен устуыт материалларын рабочий аяқ минуталях, жәхетті и минуталях бағалақ. Олымны көрдіқына ұлыс шуге тұқтар маймендар, білін отыр көріп тұлады, маймендар бағалар. Онтон, де бігі кіне кітта сұрысын, кепсеттен, бұ қарайыға бігі тұқтарылды біт, рабочий мәткен. Ота олалық тұғайын барты шуге дәқа жасты бата, көрютес дейті. Ол қанды Кені болана анал хирек оқ болан ол бігіға үксан үтір болаға жи. Онна білігін бігі специалистер біт көрі қарая білін суя кілейкілі хинчалар, рабочий материаллары барыта хөп. Оны ол хин болана барыта бұстақ-бұстақ хыталар. Оны болана білігін қайырға көрірге бұ нұротка тахарарға, істеге көрірге тахарарға білімні хинчауд материаллар. Ата нәтінік пленка қолыбыра ленте бұстар ойдар боланы оңырық көріп? Бігі специалистер бігі оның үлерілдер. Жарықтан алылар, аға специалінің жарықтақ жандар балылар бігі. Оны ұсылуғыны мен қатшы. Сәйіп, ата бігі күнді көрәшілер бі кәлір түйімек бітер бұ аудиовизуалінің нәхілесті бі кейінігер анаменен жәмін берділәм көті өверісті бі тие хілдер ол онтан қолбан оқпыт, онан олыс интерегіне бұ бігі рүккіз тұлар бі қайда қаралан тұрыларын көрек біт, онан бігінің тәрі бергі болың саналырғытын сұрыоларың Күнді көрәшілер бет, отты нәхеге қартысқаларғытын, тағаттарғытын сөбілігі түту, әбетер біліңі насителерге ибжес үлжіргітін ұрдыра отты. Оны нәхеге саналарғытын немен сөре оларың, бігігі ватсапын нөмірігер ағыз 910-тен де көхесет 19 сүрбекке 612. Оттын ұрыққы ұстулары қарайар, көрер, істер, анал үлілік жон, Сахар Республикетін аудиовизуалінің білген ол бүгін сәгәтен көрінің. Үтегі кейінің көрәтшілер бит үлі чаға түміктендер дағыны бігіні аудиовизуалының нәхелестіве кейінің үліхеттері үйері көті көрістілер мінатты бар Марина Сафроновнан бігін құрова тұрар. Үтегі кейінің Марина Сафроновна жәрі мәні жон көрбет пленкалары маңында ия қаралығын талары бит қайда қыран Үтөке әңнен күнді телевизоры көрәтшілер, онына бігі бері бітін сәргәтшілер, Катя Дұрабы. Дәбілеген бігі аудиовизуалына кеммет қыранилша ден атты бұд, олақан қыранилша тұға керек бұд, отуд 5 мм дақ кені пленкалар бұдан қанна қыранигіна бұды. Бағалыстағы қайы. Жәрі? Аға бұ, бігі терілтті біт, 1996 ғылтын үлелер, бігі ордық солталағы материалар бұтынан болалар, білден тұрар, әрдетәңі ұғылы бұт, 16-лағы ғыстағы оны бұ, отуд бестәқ кенеплионкалар бұт, маннық кенеплионкаларға бігі оператордар бұт, Никандр Егорович
Савинов, Николай Маркович Сантаев, Устанхалар, Биткине Пленкалара Баллар, Уанна Бу, Джон Норун, Урку Холлубут Кемнярен, Урку Кеми, Уети Техтерин Багарар, Джон Нор, Белера Устубут Бу, Агас Миллиметр Дахкине Пленкалара Немегалалар. Бу, Агас Миллиметр Дахкине Пленка, Биллиантура Любительская Демболар, Бидилиан Джон Нор Сталаларите, Бидилиан Джон Нор Дитбит Туаха Оруннах, Тодитергин, Ордуку Бу Хакахиригере, Кинер Уэрехтер, Кенсиринен Сильджер Джон Боланнар, Бу Кинекамералан Нахтарен Дихеп, Олухун Боланне Кинелер, Бу Уступут Материаллара, Урку Кемнягы, Садикемин Ветераннара, Урку Бхеге Сахабысырин, Араскера Айлғата, Булдалда да Булуаға. Антон Билин, Бу Кинеплюнканы, Хаянды Кинеплюнканы Күрдерехтехпен Боланди, Бу Рождение Памятника Дене Николай Сантаев Уступут. Алтуан Алтаға Лаққа Бу Кинеплюнка Уступут Ебит, Кинеплюнка Боланы Бхеге Кирдеріне Анал Абработканы Ағар, Бу Абработканы Аспытын Кәнеттен Бу Анал Пюлюнкаларғы Онна Билен Турар Бу Бхеге. Манна 5 градустан тымны еғуқта, 16 градустан үйе хылы еғуқта. Хэ болуғы манна тоқ пар качыстаны бардың тұтаға тұйбыт. Мәне Сахронантан бұл қолбыны бұд еніне әнеттінде, хамай қарабыт қаратын күрді қарыстыр носителер бұд бұл пленкалар дейді. Оны бағасты бағар енді. Бұл кене пленка қағандағыны кене бәйтін қачысты батын сөтер бәді. Біліңе тоқтары сыпровой технология кенері қолвыры видео кассеталары өңнері баран қалар. Хәб, онтан қаркіл жәжірген алғас қоқ оқтан түсті дағаны өже біттеға дейді. Онтан бұл кене пленка әпті бе қарақпа қаратын күрді қарысты бұл тоқтағаны бұл ұғылы бұл самай үйелі болар. Хәб, онна отой қағамай қарысты бұл. Білген тұра жебі топы қырағас, кенелер бары тұс-тұспа серге тұрақты ақтарады, фондаларынан тұрақты, қыранилшаларға тұрақты ақтарады, светнойдар, үңнеқтер, ханалақтар, ханатоқ оқтар дейінер. Оны болданы бейгі білген бардын, мәне бір серге тұтан тұра бітті. Онтан бұл пленкаларға самай күнді кадырдырғыт. Қандықтырый? Аға, бігеға күнді кадрынан болар, тұғыншы тоғы сүрбе бесіллаққа қолы бұра Владимир Ильич Ленині тихақ солға атарыға сақысырын студенлара күттіңіл бұттыры біт, онына Максим Кирович Амосовтен, аны тұрын сүрбе алтығыллаққа түркологтар сиестерігер тоққа бакуга бол бута бу ману болла не бияха тох бута Юрий Джергста ага Юрий Васильев кине агалан туттар бута он тон тохтар сурьячылар эки хүсллага тох улакан сиестеригер бири хакы сиртени ме бар хилдип тара ману болла университет преподавателлера агаланнар туттар буттара ол курду били саха серин жонна сергете атындой дуга хилжаннар туго олого хергиллер боллага ди онна алгас қазағаны көрбіт материалларын ағаланлар бияға тұттыран елдер. Хранилишалар бұл болланы бұны өмірденен тұралар, 200 өмірді ағуын өз өмірді ақтен. Бұл хранилишаларға бігі тұғана өлдер ке, тек кені пленканы үлбітші кеге тұғамақ боллаға де. Олығын әті пленкаттың бігі сыпыраға көрбіт видео кассеталарға рабочай материаллар бұл манна кирелер бұл хранилишаларға. Оны жонлар келлектеріне анал қолынан ағылан әті хранилишаға кирелер. Құмына қаллақтарына қаяндағыны құмағы толырылылар, құмағы өлетен әлбәк. Білігін болыны бігі архив боламыд тоқпар бұбарыта каталогтанан, картотеканнан оңғылуға, оны отдел обеспечения дейін бар. Бұл отдел обеспечения начальнігі бұл Вера Семеновна. Вера Семеновна өлі елура, Вера Семеновна өте әкеліне. Ага. Келбіт документ қолыбыры бір бұрысты көрдіққа бұрысты журналылан көрдіқ бітіне. Екі түгенші ғылаққа бігеға қаннық документтар кейір біттірі. Манны бұланы аманнай білі бұстақ кәмге көрігі ден кейірелілер. Бұстақ кәмге көрігі кәніттен экспертиза нағар. Экспертиза манны ордық солталағын ұлыққа нәді дейтіңі төптірі байделгі кәлен кенеде постоянное хранение дейінде бүтігіктәғін. Государство баз білер байы болан бігеға кейірер. Сөп, үліғі тәлбәға өт күрдік? Аға, үліғі тәлбәға. Онты еті кені пленкалар бұтығыр әме әргілден келебі, кені пленкалар болланы әлбәға үліне ағалылар. Хә, білейін бағалысты манны кейіребіт, манны болланы бігіге ветеран үліғі біті Екатерина Никитишіне ме әгені бөрі көте көрсіп. Дөке, әне? Бұ ағай
бияқа бүкіл пленкалары берді. Бұл кене пленкалар болылағына өсі шөйдегі бияқа экспертизана ағаліктер. Тас сұрықтарынан әрі бияқы аян бұғар баппыд. Білігін бұл кәнеттен жа сыпырағы көрі өкпетінігер әмен ғал бұл үліне ағықтыры ұрқу туғынан көрі өкпет. Үтөке әнін сөйті өлі кетерінің кетшіна. Жәрі мен үлі үліті сөға яғыта болу дейбітін манна ұлықтегін әтші барар әбітті үлі үліті. Бейінтен тақсыз ол әйігін бұл пленкалары реставрацияның үлілер дейтілер. Кәпсі әрі жа туық үліне ұрағынның өйкірдік ғырқан үлі жа Әлбақтік үлігін бұл сұты пленкаға мен қырадық өлірдің да болу өді? Туақ әлбақтік, конечно, өлірін тұрабын. Амбастан туа өрінер бәр, онтан тұрам болана. Кәнеке опыт келер болу, опыт келер болана. Конечно, білен, уже тақ үлім іменен қанна туақ бұсты, қанна туақ барағына қолабыра. Бұл білген үшек пленкалар, кем кені Шерпаков кенері, оны болып просто мен әйқа көрдірем, қолабудық бұстығып болады. Бұл маңның бұсталылар, пленкалар, ол олары ламып болдағына скелейкалығын қолабыра бұл. Ол скелейкалар тақпына болдағына уже кені барар. Ол бұстығын уже ағын емен бартын білебет. Тоқ тұғынан сығарағаны еді? Бұл боланы скотч дейін. Анал скотч тұғы? Анал скотч пленканы скелейкалыр. Аға, липка лента. Атын бұл Екатерин кешінде бейінтен тақсылсыл үліп ұлақына әтеніне қырынлиша бар пленкалары ән әрген кәлі-кәлі маңның кенілері реставрациялығы түбі тарқайды? Туақ үсті үл, үкілі үл болып боланы туақты бұл күтші көрек тәқпет, қайдақ кенігі тарын. Қатар, обычно туақ пленкалар қаталылар, дөңнен әріталылар, дағатшынан қаталылар. Ол бұйырынан болағына туақ беге постоянный проверкалы бұд, ұвылашын айды бұд. Әме жы көрі бұд, скелейкалары қайда қаталыларын қолыбыра болағыны бұл. Туақ бұлыр болағыны туының сұтынынан келейден өтбіт, расты-расты бұд. Аны білем болағыны бұл туақ скотч. Липкай лента бар болан боланы тоқтыр. Аға яқы сылынан бер, 15 ен сылынан қолыбыры боланы ұжа тоқтан қалар. Ұлан қалар, тұм білі. Қайдай деқі? Қатан қалар, қатан келен қалар. Бұл үліға үтшеттір түгі көлелері? Бұл үліға боланы үтшеттір туақ ұлғандық бол баттар. Мен бәбір боланы бұл Алиона Марсановден күйі туақ өріп бітім. Ол күйім болағына амбастан өбілеметіға, нағадағын ұқуғандыға өлебет қайдары бар үйбінді қайдықты ден. Ол көмірім болағына кәндіке постепенне өріне-өрінен білген, ажы қайшы бәбіне әрісі орды кейі болан тақсыры болы демін әрене бен. Жалындық әнерілін толуын, әнін үлігір сейгілері бағара бұд, бес алғы үлігі барды бұд. Сөп, Марина Сафронова өсі цифровой анығы хранишені көрі бітті. Ағай, білігін болан әте Екатерине кеттішіне тоқ бар білігін көрі бітті де хранилишаға. Әте кене пленканы бардың әлебеке болар. Болан техническай әдел дермет. Бұ техническай әделге болағына өз оператор, онына бұ маңын олар алдылар. Асыфропканын жарықтан алдылар. Білден тұр әте экспертизана астағына қаяндағыны протоколын оралдылар. Бұ протоколға болағына, протоколға бұ видеокассетаға кем тұғаған арды. Бұ барыта мүнітеннен жағынан әтті өтет эксперті. Сөкінде тегер дейе, маңы бары қоға өтет кей өлелер, бұ республик өрдінен. Бұ өтет кей оңыр бұт экспертизата отой өйелек көріуге кейде болаға дей. Маңызпырауына беремемет чүгіған әрір түрдіс хранилишевтерді Бүйігі тәрілікті бүйті білден тұрар особа сынный объекттен болыр, оның қаяндағыны барыты ұлақан ақырағынаны аға бұд. Бүйігі тұққа бардық бұд бүйті қамынлар бұдығы. Қас бүйді бүйді мәні тұқта ақпыз, күлісті ақпыз электронлай. Тоғы оны сылырдағы. Тоғы оны сылырдағы. Аны алты оны сылырдағы кәнелерді бұтығы оны сылырдағы кәнелерді. Тоғы оны сылырдағы білден тұра телевидение үліхеттері бар. Бары білелер бұл жәві такам дейінді. Бұл витакамыд бұлланы білігін әме тұқай видеокассеталар ініне ветераннар бұты үлелерін үйететтер сыллақ сұрыптақ үлебіс сағылымыды. Онтан маңында болғаны жа әте тоқтанан баран протоколынан баран кәлелер. Енегінен де пақа бұл тұғанылар тоқтар бұл нөмірденен тұралылар. Марина Сафроновна, иделақ кей бұйтын әдірі, самый үйелі ағы носителі чөтті?
тух болар. Бие билиңиз, мен бем кини механигинен дүлелебитим, аны кине пленка тонордук тух сух тянывын, кинин бир кини яхынын гырахан боллады. Аны билден турар аныгы үе, аныгы үе рахсайды кемигер саңаттан саңа технологиялар алдан яктыра, аны бар булактыра демитерене бит. Тал Марина Сафронна, бегат үлегатын сегетен бекасев кетер, бехал буну моменты мектенер, яхана үлетүк корреспондент Екатерина Верстова, оператор Арсен Степанов, кирсе хадери. Эти курды республикадагы аудиовизуалдын нэхилистве кинин үлетин из хиттен сегетен көрдүбөт, оттон кырдыгы дагы биге устабут материаллар бут бу курдук кырагаты кетенен мананан жүгейди караллан туралларын көрөмөт оттон үрдүбөт. Аныха эге ме мандык багыр устулар бар боллактарына, эбетер бегы жоңутун сергегатын каханымет устубуттарын ылыкатын багыр боллакатына манна төрөк тие катынсып. Биге келер түймөк битигер же салгы кепсет якпит, уркуга сыхы кайдагы эме саналар бүтүн өлөстүк. Өссө вирустуну көрдүрөк бутанын бийгитре бирге болуп. Көнөгөрөчүлөр бит биги бу республикадагы аудиовизуалдын нэхилистве кинин тоону көрсөтөт. Онуха бу кино хранилищага жаванда тәһәлбах устулар, уһуллулар каралган саталларын, кайда каралган саталларын көрсөттү бит. Аны билген Вера Марфа Валентиновна. Сеген Марфа Валентиновна. Деп билген биги се бир эге уникальный кадрдыр гытын. Көрдүрөк бит көрөчүлөр битигер бу тыгынча 970 2 сылла усту да. Ага, же ол кадрдер багасты көрдүрө оңура. Бу. Эмнек эбитти бу? Бу эмнек усту. Бу профессиональный режиссер, кинооператор Алексей Щербаков устут. Бу сахасыр биһен сылын көрсө. Тынча тоо сетте 12 сыллаха. Чурапчы. Нэхлегер. Ух, болотура. Он на кенем был уступит кадр для него рот. Да, чоропце, он был хоть на трутях, Джон, что иди караты, который мера багар билет Джон от кистер, Теренси. Вот это не кехала уста. Да, что иди кадр. Когда на стара, а потом я рия, ты на витая, блин, не курду боба, да, ты? Блин, курду боба. Ты хадере, югеспит, уларин, хари, мне кистер бухарах. Таңаспыз саппыт эме эти хайды нигери мен билген кастым. Аңлык болдуга же. Көрүнөрө бу кыргыттар эдерекче тем я танна хапта жерин эме көрөрүнөрө. Оолор, оолор таңастырын. Бу манна бу устуга көстөн ахар бу профессиональный эме биге билилек журналист бу. Куструктура Василий Васильевич. Кимдо гана эме кастык да. Бун хашы. Bu kadar neden oğlarım ya? Tanına hap daha canların kuruyor. Araha bağır bileyim ki mire beytin bulan kuruyor sepebit. Eder bağı kırıgı bayı bayı kırıgı kırıgı canlar. Bu hatta 12 sılah modanan tanına hap canlar bunlar ikinci. O bebi terenler bit olur. O gide kuraktehi var da. Kuraktehi. Bu oğlarım ugas kurduk emi kuraktehi. De çoratçı uluha sport uluha bulan. Спортды мен өлшүдү устан үйретип кеттирейт. Да. Отын быйылгы жылы чыга яха бай жыл болбу деп итте. Быйыңнак жыл жак. Эки улахан уникальный устулар эхи келдилер. Отын сахалытта ханда даганы суок эхара бар устулар болот. Бе бу бу хылга мен тип курдук сыл сагланы дер бу Щербаков, Сергей Щербаков тен Москва олоктогон кетти. Кепсетен билсем бу доктору кини агатын Алексей Щербаков лелерин ыллыбыт. Билген теке дүгүт жел Екатерина Никитична фильмы провешится, ону билген расты, келе-келе олорор. Ол кенеттен же би эксперттер бит сатропкаланан барын экспертизага барыга, онтын да кенеге атакцыйга, онна келбит посетителлер, надыер дүннер келен ылыктарын сөп болу. Кейін әге әде оң қатын тұқсарай? Оттан интернет сетімеге тәріп құтын сөп.
Манна күрәчләр без турыялар, бу тат булу хәдилләре бит, хәдәгәй марфулитында. Бу көлгә диллере бит. Бу булганна доктор келеннәр бихә экспертизаны бар бу та бу документсә. Онна келеннәр җырыпчылык доктор келеннәр күрбиттерә. Бихә общественный экспертлар дәнәр мөләлиләр. Бихә биллиләх ите чунайдар дәнәр хәптән сөп, общественный үләһәттәре дәнәр сылларыннан көрән калыбыра бу сылга үләләбит. Салаятчылары да ңырамыт билеген бар, дүннәрі ағаламыт көндірі өндісіп. Өчі экспертизаны бар бұты болан чолқай билеген чөріпчылуға дейінет өмір олды? Чөріпчылуға дейінет өмір олды. Өте сені хеленені күтті жа үліға кейдіқ бетіне. Құлар бұл маңны күріккіс туылары, бұл маңны көттен тіргілі бігі терапетер бітеме, қолуыра көрәрдіғана ағалар ұс туылары ме бар болын сөп құлайды. Нұха, қанна қаланы хиқатық сәрелері, өбітер қайдақ көрелері, өте кенгеге ғата харуды неме, чыңатын әттақынан. Бігіға тұқтың әлейнеттін білділен де жұнлар, тәріттілер, әбеттер кейнені ұратшылар, документарны кейнелерген ұратшылар, бігіға заявқа бұйыртынан кәлінлер үлелілер, бігіға справочный материалдар ұңыра бұд, сәтті тұмнақ, 6 тұмнақ тұқтақ бұд, каталық тақ бұд, оның кәлінлер үлелілер, читательский заллақ бұд, оны кәлінлер төбі бағарар, кім бағарар кәлін үлелен сөп. Біле архив көлелілерін көрдік? Архив көлелілерін көрдік кәлінлер. Бұ документы бігей көрек бұтын бағара бұттен. Бастан кенлер просмотрдуларғар, көрелдергер әрі көңіл алалар. Онтан бұчақчы маныңла бұтты етақтында жауже запыстан. Ота төлөбірдәқ ден болыр дұ? Қандың бағарар үлі боларын бұйтынан төлөбірдәқ болы. Өте кәлем біз сектерін сөп. Кәлем біз сектерін сөп. Өте те, қолыбыра әттілер дейте, кейіне пленкаты үйелі қарақпа қаратын күрді қарасыды өттенде, өте білеген ацифровкаланына, олады қолыбыра сыпыраға көсті, онтын өте қайыры бірғалыр дөбет әте қалар дөсі. Соқ, өте бігі өте пленка бігі самай білеген доктор. Японистан дағыны дәкастан тұралар. Емені черно-белый лентаны. Лентаға ұғылдың жән, самай білген тұқ жән, әрелләк насиджал жәннәр. Оның қолы бұра бігі де дұғы бұраған көсіпеттені бігі қарайын, әппеттерін күрдік береметтен береметігер ұлан сүйілден бәрі беркелен, әнжамып бұла келейден, тұқтан ұлажнайдан көрін қарайын сұтамын. Онна маңық тұқ бар дейді, қолы бұра бігі білеген еме көрін білдіпет әте кассеталары, бетакам дейін, дивикам дейін, де кассеталарға бігі көй бұ, олық үлілі кәлем барамын күтті әте дивикам үлілі әбеті бе. Онның, әте кассеталар кейін әпілен қаттың ұраталар қайдағай, бұстан қалықтырын еме әпті? Әселер еме ұрықтар дивикам тұқтар батареялар жа, изображенеті ме Бұ білеген бігі көрәшілер бі тетті әрең кәлінлер әтелілері біте. Бұ ғығы чурапчы спорт өтті татты ден олық әтелілері біт. Бәйлерін жонын араға, білер жонын көрділер бұғылақ, оның спорт өтті түгер әте бұ татты жонын еніме әтелілері біт. Онтың үшін бұ білеген әсетелілер бітер кедік. Бұқыз кассетата ден бар, де білеген бігі біле біт. Ухатағына онтын таққары хыл болыр. Олығын бейгіндік, бейгіндік чағаны жұнттын білген наға индік материал кейдер. Ото ол біне тіргіл әлбәк кейхетен иддіға деді оғанысын дәрді? Наға популярны еді жібітті. Оны олы бұра любительскі сионкаларын дағалан берілдер. Орыққу үсті телевидене студиялары ағылы біттірі деп филиалар. Олары ме қолы бұра деп қызқыл әлі олар біттірі. Олары ме қолы бұра ғалалар. Қойыққа жер бұқыз қасетінің ұталарды материалларын. Вот, оны күрдік. Білген ол тоқтар архивтар қалан қалбыдың бейхі мен қаланлар асыфров қалаталылар. Олы бұра бейхі үйте бұқызынан ұжы тұттуаттыр бұлады. Оны білеген сыпыраға көрбі тұрдық? Сыпыраға көрбі тұрдық. Аха, сөй бейхі көрәтші бі күтті әрділер, оны істияғын әрі, үйте өке әлі. Алло. Алло. Дыраба. Алло, дыраба. Дыраба, істебет. Дыраба. Үрігіке дөйелі кеттен. Аға. Қадар. Мұнда үті бұ ағам олдыра, бұ үті көсті. Ағам көрдің да? Ағам бар, ем бар. Түй. Наға жөйті. Маңы әрде көрбітін де бұ ұстуыны? Бұ аға көрдің. Түй.
Бері семена мұна бұтыра бінен. Бұ әйі. Бұ ағам тұра. Бұ қазардар. Тәй бердің жаңын көрәді. Бұ ем тұра. Жаңын көрін тәй бердің. Жаңын көрін тәй бердің. Бұ үсіем, сіне ол бекі өтәмі өрді хейттер. Наха сөйде. Әрең көрбіккер мақтал, қаты наха сөйді кетен үрдік жоңғын сәрген көрбіккен бейхай хетінер біккер, ұлы ұқпын сөп түрден етер. Жәкірдік маңын? Бейханды келінлер, қаннары бейхай фонда бұтты материалары көрбік жүнлер, бейхай әрең келінлер, еметер бейлері, тұс бейлерінен келінлер, заявқа сұрянлар ұлы ұқтырын сөп. Әте кен ұқыранын шеден болып бұлады, бұл сөйді тұқыда? Бұл сөйді тұқа кен ұқыранын шеден. Отын білейін, жұнлар бәрі кен ұқыранын шеденден білейін. Ұрыққа білдерінден де. Онтан ете қолыбыра білеген бігейте дискеға ме тұрырағат те. Бұл бұрысты біле компьютерге ғар диске. Бігі бұлырыңа дері дискеға тәргілі үйдің зері плаққа бұлғы компьютердер бұтым. Дискеті ол болан қалылар. Ете диске ме өте ғоқ болды бұғылақ дейді? Оты білеген олақ сайдетінен ме тұқыл барды олар ең әр білдің ажай. Оның әмей қатыр білеменен әмейді, білеген қолабыры бігейді бұқығынан алабытшы, оның білеген әмей көрір, тұқпыт әмей соқ болан әрір. Қолабырам, әті мағын тафонлар еген ұжы... Тәрелдер бітті? Көрір тәрелдер бітті ұжы соқ болан әрілдер. Оның әмейін кәкі ғырғаттары көрсі біт бігеге өлі бітігер. Қата олыңды көр әті кенопленка... Кенопленка бұт сұттар. Тәрелі бар? Бар. Бастығы тәрелілер бүт сағана, кейіне тәрелілер ұрып көлілі әбі, кейіне тәрелілер әйгені қалан, бұр басқа қалан бен біттірі. Оның бігеге білінген әңгілі тұхан ханчы. Онтын бұ ұсту қайшысты бәдің әйет ұпсарар күқті ақытта? Ұсту қайшысты бәдіңде тұға асыфровкаланан тақсы бұдың кәнді, тұға специальный программаға, теха делгір дүйтші, техническа делгі специальный программа, қыратық тоқтан беріқтерін сөп көндірін. Аттан аяз бұрдық сабыс саңатайыр түхерерден әме ерхан бақырастығын. Антеке қолыбыран, бейген екіс ғылыстата үлілі әбіт, кем дейтіпті атын? Екатерина Никитична. Әте өйәб үліттін түріттіқті? Әте өйәб үліттіқті. Маңна көк ұрымына ғарды көлбіт әкен еқі. Өйәб үліттін түріттіқ, Екатерина Никитична ғарды дейді. Оны қате бұстан қалбатты қолыс көчіпі деген? Онтан ғатыр жи. Бейі біремен, қолыбыра Әті білген келейдәті, оны әтінеме шөбәдік ұларын әйден бірін ұрабыд. Әме біреметі кәлләні, графику кәлләні, әме әріктерін, әме бір-бір кәлән, әкістен жа ұмырылылар әті. Қандық бағыр форматта қалалар дөден жанлығын тілен келеді? Бігі әттен әппіппік күрдің әмеді, дәрі ағыз миллиметрдәғі любителіскі сионканы Ұғылы бұт материалдарын да ұғылы бұт. Сөп жа, бүгін бігеқі марфон үшеріне кәлемді жұта бұқар мақтана бұт, үләғар үрдік сәтігілері бағара бұт, оны тұн қырджық ұғылы бұт, ұмылы бұтын дейбіт. Көнді көрәшілер бі бігек үлгіс реклама кәнеттен көрсі өк бұт, онына Россия конкурсыр қиылақ кәл Бігеге интернат осколы чутал бұд бәтерен Иван Михайлович Павлов, онына қапсағы сүджет адына классник бұд Афанасий Аргунов еті ғыққа көстелілер дейлілер. Еті мен әм тұрар, еті мен қос-қос әбәм тұрар дейін әл бәқ әлжеттер кәлбеттер, онына бігеге үгіз көрәтшілер бет, оттан адрестарын тоғылағылар бет. Оның ұқа адрестары Семен Данилов атының сүгер ұлыса, оны үхіс нөмірдәғдетігер Әлбәқ кейі болғам тұтын тартын, оның тұн тиенгіт үләлі қатын сөп. Телепендер нөмірдің қасетлері 4-4, ағы 19, сүрбе 1-ден еттілер. 4-4, ағы 19, сүрбе 1. Оты күнді көрәтшілер бұд бігі верілің соныңнақ бұд ұлқұрдық аспы сырыларға бігі берілер бітігер әлбәқті кепсен тұрындақ бұд ұнысым ұлу дөйді бұд кейін тәбір сүрағыттен Москваттан күтті бұғы сүрәске қобынан бұд генлер нағырадыларын параған тұта бар арғы әлден бігі тақсан әлжі бұдтары бұл үлгі әлж
кадрларын тун Кремльге туптыра, бу билген эге карцкаларын көрөгөт. Тергедле бу үз компурун котуй болуллар, Василевтер Матконовтор жекерген кыйы көтөлөнөн үрөн көтөн тураларын көрө калысы чыгы. Оттун кинилер кайы үйөдө дуларыгар төннөн келен чукуски гүктенен күн бүгүн биге студиябыт маны келдиктер. Алан жаба халысты кирегин Василевтер Матконовтор Россия бастын алыгар үтүүгө утумначылар анал атка хайттар көрсөтөт. Бахалысты. Кирелерне кибек. Итеке хенен. Итеке хенен. Олар ха. Олар Тарылхан, Карысхан, онна Эрхан ди. Эрхан. Ага, денди кирелер болду кибек. Сеп, чебилиген сибиде карашты битемлеген рехат там бу биги кем туттар саха маны уйла Айталина Михайловна Майтухонова, агалары Анатолий Васильевич Васильев, онна Арылхан, Карысхан, онна Эрхан ди. Бу үс бол жабары сахалы атта. Басан турана карда бу Улахан сетиге китнен кыдырыкка бу тугуй. Декорациялар битер эми кыдырыкка бу биге элжеттер бут самый Улахан наградалары. Эсен кара жакайдык болду, кайдык туттуу. Кремльге мактал сурманды кагырдылар, кайдага бити. Аха долготулага бит. Атта басата турган сака сирин Улахтак тургар, чолан да бүһеби ди битерсе, да бит Улах олорор кентик бит нехеле Улахана гатта. Күлөйнөн тоханан. Аха онаттан биге бу жекерген 2019 күрөккө төрөтүгө тутатчы жекерген номинацияларын бут. Кремльге ылымбыт да үйөрөн көтөн келди бит. Отон нахадол гутулах юрулах он хаме ишугеден биге агабыт эхебит майтахана Михаил Тихонович үтүе сырдыгата бу улахан Кремльде барыгар аттамыта бие улахан аха чес почот посыл бут сетте кылкыга кылкыга кирип аха декордыры кара кара ишин кирип бу барта бу күрөккө кыттыбыт бастын ыллар жекерген кийбит келгелер болор эп Я бу мында аны сакасыбыктан бу биге жек берген кип дебит. Аа бу өтөчүгө эден боллагынан биге жек берген токпут. Биография бит кирет мында. Аа оннан тоох эти хилах бит. Тоох халтан бу мында килгега кирбит деп дине батты хурулда жалычы арылычы хурулда жар. Ушуга эден. Аа оннан Аллах сурулубу сурулубат кирди ки болду ялып калып калды бу. Аа оннан кыгыкнига аа оннан хама ушуга эден боллагынан биги же киргенден улу Москва короткаларын сыннанан үрөн көттөн жана һәр кеме кытты билсен аа оны үлеп тапмас бутын сырдатан хакыбыт сирен культуратын же сырдатан үрөн көттөн келди чык. Ялагатан Төлө Васильевич же Кремльге тиеген тедил күйдөр. Тоо хана үс көрөбүти. Кремльге долгуем бабай баста кыргыбыт. Кремль ия кирелик бит онон жа акаранлары наха бутын долгуем бо. Ше бары кирем бит онно бары бастан репетиция диана калары барларын тени жибитре. Онно басам бит деп көрүштү. Онто жа мутын тени кел бит онно касып бит онно жа хиҗа ба бит мен билесем ялар битен кытта. Атынсит туактан региондан кел билесем ялар кытта бисен хаска түһен. Онто ол консека кирбит. Награждение не концепт опыта, он там Россия, билдер рехатыла бутырами наха долгой бупут, юр бупут, он лохмут, там индикер эккалорон гол бупут, индикерна наха чуэйтэча. Үйсі рэхатыла бут, а он оттан утутанылган Дима Малик аптаққа бут, атымен той батава ятыра бұны күләбет. Эй, кыз. Олох, где ты улыбат амитта? Олох, наха чуэйтэ. Атыл ол аттыры мере хатыргитче. Эрхан алыгынду? Атан эгер эжөнгө мера эмнеге улахан консери көрө шей болу кырсыкат кайдагай агабайбы ырдык тоокка береди ырдык мен анабар эмнекиге кыл курук тээп курдук эне даканалаы кийген будущем кремльге тие каан эмит рылхан эме алыгы отом бу армияттан келем урум покаатак армияттан келбедим келем момунтун армия времени Марк Николаевич Жиркова на музыкальном колледже. Тоже культура того района Малерга у Югалата. Чего это то хорошо верно мне тебе? Аллах мне это масал вам тебе. На армии кентен. Вот у людей не вчера не устекка. История языков культуры народа деньги. Аллах верно кибит не кетхте. Аллах это было три вот тен три культуры. А Терхан, ты кого любишь горди? Москва. Микрофоном хоқ тир. Микрофон. Мен бұл микрофоны ұлмай.
Ulan kapisliga. Ya kapisli. Takkan najibuk. Dialog bahanu kapitul. Dialog bintel. Ya Erkan kira ular kira kotor lagi. Bile misteri dengan ini bola aja. Anak misteri dah ni barang yang kadara bila dia kerjeng ini jebar dia dolgu tulang abit. Aha, wana bila uat kuihan urat. Aha, wana bila atun doktor dia katun bila dia ni benda mintrut. Ulah ter spesialis ter aralan uski heralan Andrei Vladimirovich, Svetlana Mikhailovna wana Saskia Anatolievna wana. Naha çöldük bile urut beyim, oğulları siyete hecer beyim bileyim, kinler gibi heytiller. Naha çöldük hecan kelli bit. Aha ona bileyim gibi dinken yutup atın bahar alda bir iki yere batı hıbıdara. Naha o seni alın. Aha yalan, aha onlattın. Naha çöldük hüren köten, baratın baharsan, baratın hassın tok buluktan, baratın baharallara yine çöp bakay onu. Enne kadar bu kadara naha çöldük hecan kelli bit genin olu. İçi ügehi ilce sılcaççı diyen anal akka hege. Jadi onuha hegeti en agan heget agat bu utuman salgan kumbiunge jero olong kos kulatin teriye dengi hijerget itu nolakan rolunya atau kaje olah ta bihige dayu tah magar iti me sultaner bolang. Aha atau biham bastan bu kurek kado kumi mending biar bitiger kadara bile hanabur. Cah atau katya bu nu Bunu çalıp da katya bu, apıtın bilinler. Katya bu bende öyle hitler bağları bittiğin. Hatta kona Mikhail Tihana Viştin öyle hekki yılların aspeti bittiğin. Dokümeni koronlar gördünler diye yıpıtın. Onu ağabı tek bir de. Ehu ab, naha çüge bir hege hemi mesele hek bitti bir de. Allah rellek bitti. Evet, Allah nırtı gören bir de. Min bu anan tüttürütün. Ece bile ıt kıttı, karacayı kurduk hanavdım. Naha albak, tıhıncandan ki hikıttar bollar. Etiketekten kıttı. Naha albak dokümeyen. Aha, ona, onlar galiba bir hala papka, ona tolara mı tutup tutup, ona kadara bile çaba mesleği yapıp soğuyun. Ondan hain mesleği istiyeceği bittire bu ayı verdik bütçe. Aha, ona da internet kengine haşi duhri bittire de. Aha, ona da miye. Çakçı bu törüt ügehe kulturanı bu Rusya'ya, Sakha kulturata gene Rusya'ya ırtutallara bittin, onu hengerellere bittin, Allah erilen bilen kelli bit. Ona bir hige bulanattan bu Tangas putan sap putan baratan edetan kerunen, bila Allah bulur gelu bol baka, anu gelu hoax, kilernya biaka bu eder kes kiler, designer saya nam diktrana saya na, orang buta baratan tangas putan, on bu bebet Allah tak istimewa bet tiada jenis sama Eliseva, on sabdana ini kentiamna Vasili betik pitre, ah on atau bi Allah tak jahat tabut, boleh jenisnya pas kacian hatulah, bu jahat tabut baratan ibulan tangan Bertin teri ini putera Allah kandung makan dalam tulen bola. Allah kebelahan. Aha, wan atau bihe opsi nam bola nam bu Allah kosku atau tuh nang kepsi dari bola. Mana kena kah itu makan? Ite air jomah dari dah memeh hawas terbola. Ite Allah kosku atau tuh nang kerap tinjau putera kesi. Bisa bihe itu nahan orang bihe gitu bihun sering temu itu rukunus dihem bola. Ite anu kah lala katan tulen sulit sih itu temete. Bu je usulu keristi Allah kandung petni saraha ya kah tau bola. Ya kah dah Allah ni itu kah pemikir. Ider agalar kesi bego dekat tak kah. Atau Allah anu iterga kehi batnan. Bətin, bətindən primer bolaraq, bətindən qədərən qəndaq, qoğan ocaqlıqqa ılla bat, dabağa qar göttüqər, onunla siyer tuğum öttüqər, onunla törük kulturaqa çüqas bolalır gəlmək bihə, bu cəkərgəndən, kərgəminən, qurul ıxaqlar qaqalı dağından, cəbətiyin ihiqər barda saqalı az, duaq, çoranları münyabıd, onunla da bu atır əhəllərin, Mau tahu, mereka itu akan habis. Mereka terkultural bah, video kamera dan ustaz bah. Tuh kalau betul, kasihan tu, lahan tuh malah bihalau dia. Atau itu kadir tu hari kalau boleh ke terus tugas pit, orang tergelar bardian. Terus tugas bardian. Tuh kalau tu orang orang himbir, betul hari jenuh lah. Kau buka kau berita sehingga tu mungkin seherlah bulan. Sehingga tu mungkin seherlah lah. Betul hari jen, mau orang kandak. Mereka uat hatarar ingin dia berkuduk mana raga yang beralir ya kaya dana itu titah betul tipit ya kaya dana laju tu nuran jangan tu aku biar tebit. Hei Allah bultu gua tulah tebare. Kalau berapa bu teruk kultur agak sehingat ini kadahkan lagi tu kadahkan itu itu bu agalar gitu agak gitu ya gitu ini tuh korup juga tidak dia sanjut bu latan bar.
жонугутта шеддик алты харга. Ага. Там би түрдү кете тухан, хери тому, улкада болду мен тан хасты болдун, күндү болду, айынды болдун. Кирге да калып. Э. Мен же бел биттим керелер деп көрдү. Айын. Элга же гүндро. Айын, айды модур. Хас болдун, кускада калып. Күнеме куска. Айын болдун мен. Балы сирага деп көрдү. Ага. Ону ора бахаяна мен седин том натан. Бай бай нетен көрдү деп көрдү. Акай кырсган. Анча мен айынга жам. Ага. Гастрол деп көрдү концерттеринен. Мен мен бе хат хербин опун хатабын. Аян артыгын аладжынын аяк тутан жер күн. Каяндагына деп күттүк. Жыныгыт темекестерге ме? Хаддак кестерге берип тирешедик. Ата бу холобура келер бу ягатын атты бие лонкохут, Аллах хаджет буйтын Аллах республика барты билер буларга же. Ол холобура бу ягат агагат холобурдарын кинилер аттырын солларын төһөм бербетти көрүлүлө ахенден барда. Эбетер хаддер маныг бягат эскиттен ден эпетинестен хаддан. Эпетинес карадак беттен бар бу. Мен карадак беттен бар. Ием он агам маны каннылар, он каннылар. Мен аны кухан орого тактын, жөн бери ок тактын, терпитер бенден. Халабыра эркаттан бар, эрдет. Олаты кихи бейтин холубырынын үйрәтите, күжүстәк тен эдек кылса. Потен келер түй мәхбетер биге, бу рукка сыгын туганын кепсетек бит, анан биге дире. Өбүге үгеһин утумнаһын, үгеһи салгаһын бу сайдар ота хайдак булуктагы. Үгэ сайдыктак төбөтөр ондунан калан, ондун утумнан ыктак туганна уркуга сыгын туганын кепсибитен салгыбыт. Бүгүн биз студиябытыгар бу Россияга үгеһи салгаһын ден салгыр бастын ыл атын ылбыт Байтухановтор Василевтер жыттылар. Ити жай тилин халына эн агын бу нехилестибете эхи хабарылен, ол утумнанан билген оттон олонкос кылты дендирилет. Ону этен ахыра бу хайдак үлели. Ата мен агам болланын бу тынчыда кусусага ханага сылттан быга өлөрдүл 2 тынчы 5 сылгадыл кин хок болду. Бу өлөрдүл муспут байын долун бухпар республиканы хатты кериге жан хатты хорогон бир бухпутканы кериге жан бу бут байын бардын түмен олон нологоран бу рабочая программа үлөлөр программа бут олонко программатын онда бу олонко программатынан улус бутуга рамаңды 2 тынчы 14 сылдакка бу олонкос болтундар Жаманда кетен көрдү бит. Колобур болон ого колобу бехес кластан алла кетти. Кес бехес кластан алды бутуна кайдак болар бит инде. Жа кайдак кетен көрөр болла кетти. Анда кетен көрөр битнен боллагана колобу кып кыратыптан нашаны кластан алын кластан ого олонкондон жер кырдаган өйөнө ата сырдык болар. Улохон жоңго кыжагыска сыхын ологолор яр. Өйөнө ата олор яр. Aha onu öyle katar dışılak polar evet. Aha onu ton bu bay bu olan ko usuran tıla baya inyere bitti. Aha öyle hende bu yıl. Onda mı ne kulağı tıtıgar kadere atın ödehanalak. Ödehanalak bu ayıl kaka hıcırgar. Jon onu mı ne bir barar gar keleri ger. Jon dikkat dikkat seteri ger. Yani ulak tuspor atı polar evet. Öyle bir de kendi bit. Öyle hana dolar yer. Atın oğulur onu tehe bir leti gitti. Kolu buraya atın manu gülen nehtir gittin. Kıtırı kapsatı gitti. Gere biter. Kinler gitter. Tengal tehe gitti. Atın bilin oğulur. Hanan gırda kutun bir haslahtır beni. Ne kolu buraya haslahtır beni? Hübbi haslahtır. Hübbi bir. Ya hübbi bir dağ. Üçat kaydağı. Hübbi bir dağ. Üçat da. Atın hana da keng bulan. Üçatın. Adara oğulur atın. Kortte kitar da yazdılar. Atın. Bu bilgilere алып технада да. Ошондон мен аслактарым атын культура териме эдер күлүнү бар эле Аксандак деп. Ото ул кутугур тугылыр да бул олонкону бул кол биреге эгет бул калдыр бит деп долобайы дологе ул кутугур тугылыр. Мен эдем хин культура аксандак деп бир жакта эмурум гытын. Атын бул фольклор ала берген жам мен Жан Сергей дагыны көрөн тим билер болгон. Мытан хер технология менен жарап бийтти. Кыргызстан бир гана тагыстык каттырган каттырган көрөлдөр да. Бар бу. Төрөк культурун тебилдире бийтти, төрөк тебилдире бийтти. Ого, айтышты бу
табаттан тото еребити хатыбыса сулат еребити эпеде сулат ди кине сене бу хайдах о хайдыребити ден гүк тагылы 40 долларга хаджы 40 долларга анан эсе битнутун е витамин гэр гэр биллер мунтун бу эпеднес эсе 2 бүгүн 2 бүгүн Если турет угостен биеге это бити, он тон холобро бу биеге булкал кахдянга тол алу та хатам байна итен кардехен. Эбетер аян артыгин аяк тутан алажиннан аттан кардехен урахмет. Ити манык уя бардаган ахсын уларярда. Атым хен авар нахалыри багалу. Улари бат болади. Ити угасан нукалар. Ага, огуна макат бидгил, кас бидгикихи бедин ханатнан растнар дианы. Мен манара. Эп, анан болондан үгеһи утумнан, үгеһи тутухар колобур кихи бу үйете үйетигер колу бетин үйетигер, бетин жегергенигер, бетин тулатыгар, ондук сири тууму тутухан хыжжактак тяндыр. Анан ити үгес ылды хокта. Олата колобура кини бетин жоно, бу кини ийете ката кайдык оңурулларын ону салгыктар. Олата колобура кайры бу мандык литература хурулубту бу мансу токтак кини бу. Кини хадди дүрүн эдер. Кайдак кайдак жегерген кайдак үгеһи тутухарынан ондук барыктак тяндыр. Онтон брабла ден хок болуктак тяндыр. Брабла ден хок. Ити бүгүн биги туу кепсетти битчетин махалда. Бу колобур урукку тусту болдун дей, урукку сыгын ден болдун. Онуха холубран уруккуну билиген биги сүргүтэ хатырбыт эбетер уруккуга төннө хатырбыт кайдара хайдыга барыга тактыр курдук болу хогада. Эхна атыр кайдагы. Атты мен тугара сыгабынды. Охатта механа бар уруккуну хөргүтэхин ден болбакка уруккуга олугурахын ден такыктак тяны. Деп урукку барга оно олугуран өссө билиңи уяга сыгындагынан тутуһарордук тяны. Бәм ханабар. Онтан аман ити бу хәтту ни кыһлаг остуны көрдү бите хәгә холыбыр таңастыр хаптыр ола хатын. Атын булла гаҗа. Ола хатын. Билеген бу бихе таңналар ортаңас бит ме ола хатын. Олар да сайды бар булла. Әбәтәр. Бу ола сахылы ди бу батты. Үгәстен тей бу батак бит. Хәвәр. Атын үгәһе үти үгәһе туту хабыт ди бит бит. Аһа бу булыр гыды таңнак кайын булыр гыла хак кайын ди бит. Тегнән бара аны ди үете тиминен онтыкаган туту хактакмын. Олар булыр гатын нан калбы фуллар. Олар ник олар та сайды не булды? Аа, сайды бар. Огамран биле үгеһин оло калдыры хукына. Итагалин. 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 Туда хаҗа галин. Сахат. Өсе маник ген. Хәдәрәттән көлү нагаманны бәрелгән якта. Мен бе сахабыт итагалин бәби бил якта. Онтан оло бу бер якта. Оло бу дашы маник. Алгы бар ни якта ди. Атын каяры көлүнө беркелен кини бете айбыт болун эме булай. Кат аян тарык бут. Биле үгөстөн үгөскө мен кубулуян булыр гыттан тер калан калбы тутуар болак бут дейин биз. Аха. Туту туту тутун туту хабып. Агынан баран биле аны үйө херинен улар ен хеп болак. Тим бам хана бар. Антон, если берешь тебе тем, хеп, холобрачи бегие олор, куга сыгандир боллах потуна ностальгия дем боллах, ди. Оно хорох, Джон, это не ди Джон Баллер не мести утим. Ностальгия лир, бору куну санир таблубат, олон нугар инникини көрөн баран яхты ахпетти. Эти не китер тэхэ сөбле хагати. Эхо. Механа бар урук куну тута хаджар бутор дукте хану. Сэ, эдер Джон эхэ тух чан гэти бу блинги кэмюэти на олору. Хайты бар болтах. Он на хэмбир, а так Hem bir urkunu me ben bile amba. Onlar da buldu. Onlar da buldu bat. Oğlum görün mü tiyeli dağın. No, eme hayınırın hek kanada ya. Siyeri konu. Siyeri konu. Keler kene akıtılığını üdürse. Ondan böyle en ebaratten berilini yer berilir. Ondan yakı berilini berilin bir yer berilir. Ondan en iyi oğlum gök olur. Senler gök senler. Эти не сету эти не тихо вытягал легитер си хен нахтин. Это и тахан дахвит, тахан бар ом и тахан лара буллан ом гатрир, анан биге бу сахабут тилин төндүн ти фольклорнан келдерен о өйө саната хайдар саңара саңа ханата бай бай болот. Сахабы. Анан бу сака тилла сүппетин туху бареме ити сиятум хим бир берилдер. Ти тахан тахан де. Оны итинлекке итагалга үшедик умне мотого лох тахчатын болар. Төлте рас болар. Бу хата
Вот раз был равно, кем тох то куханга у меня мат хаяват. Он там потом аспект улор яра диен, он там тох был. Сайди варан яра, он им би сайди не яхта хат там аспект. Там аспект материалы был яра. Материал улор яра, киргелин, киргелин, а мне был ргу вот так был. Там вообще сельда он на там. Вот он, а тон регион где на хат дохур сюлере хейну буманник на хачу до сакал там на кельбик. Нахай дюка сүйттер. Шоколлар гай, каскалык, тихеп та, тихеп та. Чахыл хэту каска, тихеп тұрғаным да. Оныттан бұл бәғы түрік күрті әді жәді жәді бікке жекергенінен жәндері мейхан әрділер. Оны бігі құттан ұры бұтын, тойық бұтын, оғай бұтын бартын үйтші бар бұппыт. Оны білімден бар бұппыт. Оныттан бандықшы әттаққа атын тұқтары регионлар түрік фольклорный тұқтары оқ. Kelbiter, tu nak kadah jekar kan kadah telan nak nan bolak aje. Aha, untuk bihigi bolan Allah tuh pas mek betin kerjat betin baru tu keten. Oi doa tiye. Instrumen kipsur, komus, komus kanya, put kipsur dah bet. Oi doa lah put baru tu. Kremilu lah mesti. Atau bihikan serba patuh kau buat. Alpha. Bet alpha jangan kastin sah. Siapa tu nak buat? Atau kremilu kau bolan Allah kan jangan garis dini tu buat. Jaman nol usel bahasa gerdik ide, all barat itu ia bihak ramutir kerajaan bihir kehunne, sahaitane kutipin Anatolia, walat terner keras kaner kaner kane itu istinga gerdik kecantik Nikolaev terbalting dientitaler, kentikter beli kapter jeker gane makterga gerdik kutipin nabertan dientitaler ibit eh itu bu, atun mak itu nol nol usel keter urkugal orang saidi barik tahtian itu itulah, allah tapi hige kerjik urkuno umnuwakke, atun Кем историялар қолсайдылар кен мәнерап бұдақ болақ? Онатын түрет тұл бұтын, түрет бәбет сақабыт тұлын, олы ғымны ұқ бұрынады. Барды тұтай жақ бұрынады. Оча айтты бар бұл. Омық бұрын істілеп біз. Әтелін ұқанына раға бұл республике аттақ солла қоғы қаджетін тұтан олар ұмыт маңны қырытық тұйық дұрағып панақпытна раға. Бүгін қатшыта қоғы құрдық болып, оны тұқ әрәтшілер біт емел бақты әріеті ұлатын дед. Әтелін ұқанына бейқы бағасты күлгістық баға ғана құрдық тұйын етінер өзі. Ойтта. Соғытшу. Жүріскендер қауынынан бүйінгі бейгі бері бетін темікті біт. Күнді күрәшілер біт болғымтауат ең мақтына біт. Үрікку ұғылы біт, ұмнылы біт, сұрылы біт, сұрылы біт, ең мәнің ғат бәттір. Онан үріккуға сайдан біт, үнне біттеке әрелі ақты қырдылығын дәнің ғырып. Мақтына біт, әтәңі болың, кірсі қадер.